Hola, bienvenidos a Sonido Ambiente, el programa que va a informarte acerca de todo lo que suena en el ambiente artístico, con primicias, noticias, novedades y eventos. De esa manera, y humildemente, somos los 4 aspirantes a la conducción. Flor Rendano, Pamela Ramírez. Y quien te habla, Gastón Mercado. Vamos a intentar entretenerte, divertirte, informarte y por sobre todo agradarte. así es, y vamos a tener acá en el piso a grandes artistas invitados, como Franco Torcha, Muy bueno. Federico Val, Excelente. Fabián Doman. No. ¿Cómo? Grande. Te calmas. Artista, no, Pamela. No, ¿por qué? Si es excelente. Sabotaje puro y la Sí. única star quién es, chicos. Susana Jiménez, ahí está. Sí. ¿Quién? No, otra. Mirta Legrand. Mira, una reina, la reina madre de la televisión. No, Chacarita. ¿Quién? Chacarita no. ¿Cómo Chacarita? Chacarita no. No, Allá. la única, la más ¿Quién? grande. Sí. La morocha argentina. Ya sé quién es, la guay. La guay, mi amor, Moria Casán. Moria, te voy a ir a buscar a tu casa si No, no venís. pobre Moria, sí. Me voy a trepar las paredes del Parque del Lugar, Sí, le voy a no. poner todas esas pelucas La divinas. policía te lo pide. Hasta que venga acá, no. Para un... Bueno, entonces vas a ir a la casa de Moria. ¿No? Vamos a entrar en su casa nosotros. Exactamente, vamos a estar todas las semanas, así que disfruta del mundo del espectáculo a través de nosotros. Señoras y señores, así comienza Sonido Ambiente. Estamos preparados ya para recibir a nuestro invitado con un fuerte aplauso, Franco Torquia. Porque dice que eso incentiva a la celebración. ¿Todo bien? ¿Cómo estás? Bien, muy bien, muchas gracias por la invitación. En este primer programa están debutando. Es verdad, estamos debutando. Verdad. 18. Buenísimo, gracias por invitarme. No, gracias a vos por venir. Por favor, sos un hombre de radio, sos un hombre de televisión, sos un hombre de teatro. ¿Qué es lo que más te gusta hacer? Muy pechivache, ¿no? Porque viste que no sé si todo eso tiene un denominador común, pero tampoco me preocupa, porque capaz que todo eso puede sonar como contradictorio y de cualquier manera en estos últimos años yo me siento muy afianzado en el programa de radio que hago, fundamentalmente, porque por supuesto es diario, podría no serlo, pero bueno, digo por supuesto, porque eso ayudó mucho a que yo me sienta más afianzado. Estamos en la 6ª temporada de No se puede vivir del amor y bueno, antes de salir al aire estábamos hablando del programa, entonces la verdad es que me siento sobre todo, yo no sé si un hombre de radio, porque también acá en este país hay muchas personas que son de radio de verdad. Quizás hemos perdido eso, ¿no? Digo, antes se construían carreras desde la radio. Antes la radio construía figuras que no necesariamente... Claro. Sí, que no necesariamente tenían que pasar por la televisión o que tenían un paso muy fugaz por la televisión. Bueno, eso, por supuesto, los medios han cambiado y están cambiando tanto que se perdió. Si me dieran a elegir, me afianzaría aún más en la radio y nada más, pero no se puede hoy. ¿Querías youtuber ahora que es el campo nuevo? No, hice un proyecto una vez que me convocó una productora que se llamó Contento, los videos están en YouTube de hecho, pero fue una especie de ensayo que terminó, digamos, naufragando, pero no, tampoco siento que sea un lenguaje para mí el de YouTube, no. Para gente más joven, ¿no? Estamos como todavía programados con la TV, con otra Sí. manera de llegar a la gente que me parece que todavía yo por lo menos no capto, no sé si. Sí, creo que sí, Y también hay, yo lo que pasa es que siento que estamos en un momento como de un montón de preguntas juntas, es decir,
nadie sabe a ciencia cierta qué va a pasar con los medios tradicionales, con los diarios de papel, con los medios tradicionales en general, con la televisión de aire abierta, exactamente, con YouTube y los youtubers, digamos, porque también es verdad que muchos de ellos son importantísimos y poderosos. Generadores de contenido. Y generadores de contenido, pero al mismo tiempo casi ninguno de ellos ha logrado migrar hacia otro medio, entonces uno puede pensar, bueno, pero ¿para qué migrar también? Bueno, es decir, todo, me parece que es un momento de mucho mareo y es muy desafiante sobre todo para los pibes y pibas, ¿no? que están estudiando o que quieren dedicarse a esto. Viste que el por dónde empezar, a veces tenés un montón de posibilidades más que hace 50 años o que hace 30 o que hace 20, pero al mismo tiempo yo a veces creo que la ampliación de la oferta también te puede marear mucho, ¿no? Bueno, pasa cuando un shampoo que tenías 2 shampoos antes y bueno, ahora tenés 400 y es difícil claro. decidirse, ¿no? Un poco Sí, pasa con los medios tal también. cual. Contamos, Franco, siendo periodista y licenciado en letras, ¿pensaste alguna vez llegar al casting de Pasión? No. ¿Cómo fue tu entrada al casting? No, bueno, desopilante, todo, ¿no? A ver, el casting, mi participación en el casting de Pasión, que ahora yo me despedí. Sí, lo vimos, muy emotiva tu despedida. Sí, muy emotivo y Muy lindo. fueron casi 2 años. Fue de las experiencias más inesperadas. Yo estaba un poco cansado porque yo trabajo mucho de lunes a viernes, entonces estaba tratando también de tener... De cerrar, digamos, para esa etapa. mí, en algún día de la semana o de algún modo tratar de tener un fin de semana más común. No porque o 2 días libres, podrían ser miércoles y viernes, pero bueno, no los tengo, Claro. miércoles, no sé, lo que sea. No, mi participación ahí, ahora que la miro un poco como con distancia, porque pasaron unos cuantos días en tiempo ya de mi despedida, creo que se pareció mucho al primer Cupido. Es decir, son esos proyectos estrafalarios que a mí de hecho no se me ocurrieron, no es una idea mía en la participación, por supuesto, y tampoco fue una idea mía Cupido, ¿no? Cupido fue lo primero fuerte que hiciste. Sí, pero no es una idea mía, entonces, bueno, la verdad es que en ese sentido le tengo que agradecer a quienes tuvieron la idea y además El personaje lo elegiste vos. tuvieron, sí, bueno, más o menos, no, Pablo Serantonio en el caso del casting de Cupido me tiraba mucha letra y él tiene una cabeza súper activa, tiene buenas ideas, es una persona a la que hoy considero amigo, por otro lado, soy amigo y lo quiero un montón. Pero sí, fue estrafalario. También creo que como todo, viste, hay que saber dosificar. O sea, yo estuve 2 años y fue como un noviazgo que me costó mucho estar. O sea, mucho. ¿Te divertías haciéndolo? Me divertía y todo, pero yo estaba cansado. Realmente, o sea, en general trato de no estar cansado. Pero yo hago radio hasta las 2 de la mañana todos los días. Claro, Yo muchas me duermo horas. hace muchos años a las 4 de la mañana todos los días de mi vida. ¿Te consideras un tipo de noche que te gusta la noche? No necesariamente, pero no me queda otra. Entonces, nada, y el programa de radio que hago creció gracias a su horario. Quizás en otro horario no hubiera funcionado, sí. digamos. Entonces, también es eso, ¿no? Es muy difícil. ¿Sos de los que opinan, o sea, sos de los que opinan que las redes sociales se comieron a la radio? No. Como entretenimiento. No, a mí me gusta la radio que se hace pensada para las redes sociales. Que hay mucho programa de radio hoy, ¿no? En todos lados. Está lleno. Que piensan más en la repercusión en redes sociales que en el contenido en sí mismo. Y si bien es cierto que hay muchas audiencias que llegan a un programa o a una radio a través de las redes sociales y no a través de la radio del auto o la radio que viene en la casa, que ya casi nadie tiene, o muy poca gente, a mí no me gusta trabajar pensando en el impacto de un textual, en el impacto de un título, en el, qué sé yo, en el efecto que pueda generar eso. A mí me parece que hay que tratar de hacer radio con los lenguajes de la radio. Si eso después la pega en redes sociales, buenísimo, todos contentos, no sé qué. Pero no, me parece que es menospreciar, es subestimar a un medio que, por cierto, si persevera es porque algo tiene, ¿no? Porque la verdad es que le pasaron 50 revoluciones encima
y la radio sigue existiendo. Es verdad que en la Argentina el panorama hoy es muy preocupante, quedan pocas radios importantes, el sistema de medición de audiencia es viejísimo, de la misma manera que es viejo Ibope también para medir la radio. No podemos creer que la radio solo mide a partir de Ibope, porque estamos muy equivocados. Entonces ahí sí te digo, es importante lo de las redes, porque te dan una aproximación aún más profunda a lo que está pasando, más allá del número de Ibope, que es limitado y que mide solo el aire, o sea, solo la gente que escucha radio con una radio. O sea, Un poco más vivo, es que viejo. puede expresarse directamente. es viejo, ¿no? Pero no, a mí me gusta hacer radio pensando en la radio, no pensando en que esto va a rebotar en la televisión o pensando que esto va a rebotar en las redes sociales. La verdad que no me interesa. ¿La radio fue lo primero que hiciste? Sí, cuando era chico sí. ¿En qué radio estuviste en La Plata? Cuando era chico tuve un programa de radio yo pasaba de cuarto a quinto año de secundaria, en el año... Una criatura. Sí, perdón, estaba en cuarto año. O sea, sí, en el año 93, en una FM que se llamaba FM La Plata, y estaba en una terraza, al final de un edificio, ¿no? Entonces el programa se llamaba Mucho Más que una terraza, iba los sábados, de 18 a 20. ¿Hay material? No, hay algún cassette que no sé dónde estará. Arrollarlo. El equipo era yo y era yo porque yo ya ahí era medio como el conductor, pero éramos un grupo de compañeros de secundario y compañeras y duró un año, pagábamos el espacio, por supuesto, ¿no? Ese fue el primer programa de radio que hice y después al toque me fui a trabajar con el papá de un amigo mío que después falleció, mi papá, lamentablemente. No eras conocido en el medio. No, vivía en La Plata, no. Después hice televisión por cable en La Plata también. Un microprograma hiciste. Eso fue muchos años después, no antes, hablo también de la década del 90, hablo del año 99, creo que hice 98, hice un programa, no me acuerdo bien. Pero bueno, 98 y 99 por ahí, y 2000 creo, pero yo ya después, en el 2001, me vine a vivir a Buenos Aires. ¿Y cómo fue que entraste a Macha? ¿Un casting? No, por un amigo mío no, a través de un casting no, me acomodó un amigo mío. Qué lindo tener amigos así. No, un amigo, Adrián de Rosa, que en ese momento era jefe de producción. Bueno, pero yo venía trabajando en esto, entonces Obviamente, vacante, ya estabas me en el dijo, medio. Bueno, te probamos. Me probaban por un verano, o sea que de algún modo fue un casting. Me probaron por un verano, en Mancha se había ido ese verano a La Costa, a Mar del Plata, tenía el estudio en la Bristol, ahí en el edificio del Hotel Provincial. Entonces, nada, tuvimos esa temporada, cuando el estudio estaba ahí, hablo del verano del 2001, o sea, acababa de empezar el año 2001. Sí, al final del año después pasó lo que pasó, ¿no? Yo te digo del comienzo del año, y ahí empecé como productor de Santiago del Moro, básicamente de ¿Cómo estás con Santiago. Santiago del Moro? Bien, ¿Bien? súper bien, sí. Bueno, éramos muy chicos en ese momento. Santiago venía trabajando en el canal hacía ya, creo que un año, como VJ. Capaz que hay una generación que no sabe ni de lo que se trata, ser un VJ. Aclaración. Es un presentador de videos, de videoclips, ¿no? O sea, cuando no existía YouTube, había una persona que te presentaba un clip. Que te daban Había que información. llegar, Tal cual. pasar el video que uno quería para grabarlo porque no lo iba a nunca más. Exacto. Era más ordenado. No, súper bien, lo quiero un montón y nos conocemos muchísimo. Bueno, después tuve la fortuna de trabajar con él en Intrapables, ¿no? Muchos años después, igual, muchísimo tiempo después. Y cada tanto hablo, incluso. nos pasamos- ¿Cuál fue el programa en sí que te hizo conocido? Seguramente Intratables. Intratables. Donde estuve como 2 años y ahí el programa empezó a crecer. Tuve los 2 primeros años del programa. Cuando el programa se transformó en lo que es hoy, que es un programa eminentemente político, ¿no? Y económico quizás. Ahí me fui. Porque No encajabas. no Dejó de ser lo que... no me interesa. O sea, me interesa mucho la política en un sentido amplio, digamos. No me interesa discutir la política del día a día. Tal La cual. política del día a día me resulta aburrido.
Congreso, los pasillos, las Sí, figuras no, nada que ver con lo que estabas haciendo en Pasión de Sábado, por lo menos. No, Por sí, ejemplo. yo hago un programa sobre diversidad sexual en la Claro. radio y eso para mí es hablar de política, por supuesto, pero bueno. Pero es más dirigido hacia otra Pero cosa. es un segmento Claro. concreto, digamos. No es un segmento porque tiene todo tipo de público, por suerte, en el programa, pero digo, más allá de eso, es hablar de otra forma de política. Tal No cual. me interesa hablar de los partidos políticos Sí, no. ni de las Te figuras aburre, la políticas. gente se cansa. Me aburro Tal cual. mucho. Pero es una, a veces siento que es una pena. El primer Intratable fue glorioso para mí. Digamos, lo que nos pasa es que nos olvidamos de pero era un programa de resumen de lo que había pasado en el Claro, día. era- Un poco de actualidad, otro poco de política, otro poco de espectáculos, otro Era poco de dinámico. sociedad. Era muy Bizarro. divertido, todos éramos muy diferentes, ¿no? Éramos uno muy diferente al otro. Tal cual. Sí, y bueno, le fue súper bien de entrada, yo le debo mucho. Santiago, terrible. Exacto, le debo un montón. Pero después al toque en América hice Zapping con Viviana Canosa, que es un proyecto al que no le fue bien porque no duró mucho, pero en el que fui profundísimamente feliz. Y quizás haya sido de lo mejor que hice en tele, capaz. Aunque haya medido. Igual ese programa, si estuviese hoy al aire, Fue lo último que no lo hubieran levantado nunca por rating porque hoy mide lo mismo que miden todos. Tal En cual, ese sí. momento, hace nada más que 3 años, en ese momento era un fracaso. Hoy no sería un fracaso. ¿Pensás que todos los programas así de Chimentos tienen los mismos contenidos? Sí. Es difícil. Lo que pasa es que tiene que ver con lo que hablábamos antes, la televisión de aire. Está difícil, o sea, no se entiende bien. Yo ¿A hoy dónde estoy quieren llegar? confrontados. Todos los días tenemos que. Todos los días, de lunes a viernes, un enorme equipo de producción y todos nosotros tenemos que sentarnos a trabajar todos Tal cual. para ver qué hacemos, porque está difícil. y ¿Consensuar porque, los temas? no sé si consensuarlos, pero tratar de pegar volantazos para seguir un poco de para la serie. tener efecto, porque es dificilísimo, cada día es más difícil hacer aire. Sí. Televisión de aire, cable no, es otra lógica, y por supuesto, bueno, nada, internet y demás también es otro mundo, como decíamos, pero es difícil, muy difícil, además estás atado a un número que está midiendo cuánta gente Permanentemente. que está viendo en la ciudad de Buenos Aires y en algunos lugares del urbano o Gran Buenos Aires, nada más. Eso es de una ridiculez, pero bueno, es la regla número 1 del juego y no podés violar la regla número 1 del juego. Entonces es difícil, es muy difícil, realmente es muy difícil. Saliendo de lo que es tele, ¿quieres Sí. hablar? Una más, y Dale. ya nos vamos al corte. Ah, dale. No, Sí, ah, Afro, saliendo de lo que es tele, ¿pensaste, contanos cómo debutaste con el teatro? ¿Con un café con ser llamado Trolos? No, como nunca se llama. ¿Cómo nunca? Sí, ¿cómo Estamos. debutamos? Porque hay un actor muy talentoso, que es actor, no como yo, Mirabelli. que se llama Juan Pablo Mirabelli, que tenía una idea que era hacer una revista, como una especie de teatro de revista, pero sin el despliegue ni la producción. Ustedes dos, o nada más arriba del Claro, escenario. entonces que sea medio como Gasalla Perciabale, dos café con ser, pero como si estuviésemos en una revista, digamos, como haciendo de cuenta que estamos en un gran escenario. Y él tenía su sueño propio, que era algún día jugar a ser un vedette hombre, ¿no? O sea, un hombre que sale de vedette, que es un chico que si bien tiene un cuerpo trabajado, no es un cuerpo hipermusculoso, no es un cuerpo que lo diga wow, una persona con un lindo cuerpo, pero nada que vos digas. Claro. Se promociona como el primer hombre vedette Claro, en el espectáculo. porque también él se había dado cuenta que esto es increíble, ¿no? Que digamos, esa es una profesión o un rol, el de vedette, que nunca me sido jugado por un hombre. Digo, ¿cómo es posible que hoy, digamos que a veces en minoría, pero hay Por un hombre, mujeres? ¿no? O sea, ¿no crees que, claro, Sí, pero por mujeres o por mujeres Florencia de trans. la B o- Sí, pero son mujeres trans o son travestis, depende de cómo se Chris Miró consiga. no era trans. Chris, bueno, a ver, el tema de Chris es que le tocó un tiempo histórico muy Claro. diferente y a ella no le quedó otra más que primero autodenominarse travesti
Y luego Juanito Belmonte, que la representaba, Perdón, etcétera. en esta parte que se está poniendo, que se está Sí. colocando jugosa la conversación, estaría bueno que la sigamos después del corte, porque vamos a Exacto. hablar de Florencia de la B también, que tuviste una cierta, no sé si pelea, cambio de pensamiento. No. Eso, bueno, ahora te cuento. Claro. Vamos al corte. Sonido Ambiente sigue así. Volvimos, ya hablamos de radio, ya hablamos de televisión y estábamos hablando de teatro. Entonces, la obra era... ¿Cómo se llama? ¿Qué Trollo? Se llama- Como nosotros Ah. estaba Trollo. Es claro. No, pero eso fue, mira, eso fue a propósito. La obra se llama Como Nunca y bueno, hicimos funciones en noviembre, en diciembre, en enero y parte de febrero en Word, en su parque ahí. Y ahora volvés. Y ahora vamos a hacer 3 fechas en un formato de mini gira. Una de ellas es en Ramos Mejía, el 5 de abril. Después vamos a estar en Luján. Mirabelli, el actor que me acompaña, es de Luján, así que nos recibe el Teatro Municipal de Luján el sábado 10 de abril o algo así. Sí. Y después el otro sábado vamos También. a estar en Buenos Aires de vuelta en la ciudad, en Casa Brandon, que es un centro cultural. Ah, mira qué lindo. Que hay travesti, lesbiana, transexual, intersexual y queer. Y ahí vamos a estar. Sí, bien, feliz. Trollo es a propósito. Nosotros quisimos poner de moda de vuelta la palabra trollo Ajá. de una forma no peyorativa. Digamos, no usada como una ofensa. Porque el Café con Sal, la obra en sí es como una autocrítica al mundo Sí, gay. Mucho, tiene mucho de eso. Sí. Hay que grabar. Tiene mucho de darnos con un caño a nosotros mismos. En los últimos años en Argentina estamos acostumbrados de la mano de ciertos cambios o de ciertas leyes o de ciertos discursos políticos Sí. a que, bueno, digamos, a que quizás se haya puesto en boca de muchos esto del respeto y de la ausencia o de los intentos de no discriminar y demás. Ocurre que todos discriminamos, algunos más, otros menos, a todos nos pasa, todos estamos criados en este sistema y este sistema nos lleva a veces a discriminar, incluso en contra de nuestra voluntad, claro. ¿no? Entonces es un poco esa la reflexión también de la obra, que es igual es un disparate, es básicamente cómica, está escrita, es una obra escrita por Liliana Viola y Vos dirigida... sos el monologuista. Yo soy como el capocón. Y dirigida por Tino Balancino, que es un chico hiper talentoso. Y con respecto al teatro, te quería consultar porque nosotros sabemos que vas a hacer una obra con Moria, que es ícono gay absoluto de Argentina, la number one. Y bueno, estábamos todos expectantes hace unos años, ella lo anunció, incluso me acuerdo el cast de toda la obra, pero después, bueno, quedó trunca. Nos gustaría que nos cuentes un poco qué pasó con eso, tu relación con Moria, lo que quieras contarnos de ella. Moria es todo lo que ustedes se imaginan y más también. Y no lo digo la verdad que no lo digo de chupamedias, todo el mundo sabe que tengo muy poco de chupamedia. Pero bueno, capaz que algunos no lo saben. Nada, yo la quiero muchísimo, tengo solamente palabras de agradecimiento y de amor. Es una persona de una generosidad impresionante. Todo esto es un lugar común, yo sé que esto lo dice mucha gente, pero sé que lo dice mucha gente porque es verdad, o sea, es lo máximo. Y yo te diría además que en la Argentina es lo único. Por supuesto que la Argentina está llena de grandes figuras, esto no lo ignoro, pero para mí es la única, es eléctrica, siempre está activa, está todo el tiempo construyendo, destruyendo para volver a construir, corriéndose, poniéndose en el centro de la escena, yéndose, saliendo, entrando, es decir... Por algo la One. Claro, ¿no? Está un siglo adelantada, que esto del feminismo ya para ella es de modelo. Es verdad eso también. Yo no sé si un siglo adelantada, porque también Moria exagera, obvio, pero es verdad, digamos, alguien que hizo una playa nudista en un momento en el que esto era discutido en la Argentina, perdón, y en el que hoy, porque hace
un año 2 chicas fueron presas por estar haciendo topless en una plaza, en una playa en Necochea. Entonces, ¿qué hizo Gays Online en un momento en el que un boliche gay solo era concebible si era turbio, oscuro? No, claro, eso. A mí me parece que sí, no me parece, por supuesto que sí. Y también me parece muy bien que discuta con los feminismos hoy, porque los feminismos son discusión. Hay que discutir, no se trata, por supuesto, de acatar, es decir, yo soy también feminista mucho antes quizás de que la palabra se ponga de moda, pero eso se lo debo a mi paso por la universidad. Yo tuve mucha formación en estudios de género en la década del 90, cuando estudié letras, entonces ahí aprendí un poco y mucho, en rigor, de muchas teóricas y de muchos teóricos, de acá y de afuera y demás, pero eso, el feminismo es discusión, por lo que hay que promover la discusión todo el tiempo, no hay que quedarse con grandes verdades. Sí, no hay mucha tolerancia con la discusión, incluso de la gente que... Igual Moria siempre ese show, básicamente lo que va a estar haciendo primero show. Digamos, esto es lo que no hay que perder de vista, digamos. Si uno pierde de vista que ella, no te digo en una charla de café, te digo cuando está al aire. Ella está al aire y si está al aire es para hacer un show, para desplegar un show. Y después de paso te deja con la moraleja y la enseñanza. Por supuesto, la quiero un montón. Como nadie, ¿no? Como nadie, y no pudimos hacer la locación. Yo lo lamenté muchísimo. Estabas ilusionado con esa ¿no? Mi mejor amigo es yankee y lo quiero mucho, como mi hermano, se llama Andrew, hace 20 años que vive en la Argentina, y él de la Argentina o de la farándula argentina solamente conoce a Moria, porque le parece como John Waters, o sea que es un mítico director de cine yankee, al que le debemos películas fenomenales, y él me decía, es como estar debutando en cine con John Waters, y yo estaba súper ilusionado, no sabía cuánto, bueno, el teatro es muy difícil, no sabía cuánto íbamos a durar, si nos iba a ir bien o mal, y qué sé yo. Bueno, no se pudo hacer, y ojalá algún día podamos volver a hacerlo. Después Moria siguió haciendo teatro, pero digamos, en líneas generales es un teatro muy de una fórmula que ella ya sabe que le funciona, que es ella como hoy, con un buen cómico o algo así, digamos. En general ella el centro donde la gente la va a ver a ella, entonces es difícil, ha hecho papeles importantes, bueno, Brujas ni hablar, que siempre la nombra, que bueno, estuvo 10 años en cartelera, pero ella, la gente la quiere ver a ella en su estado puro, entonces debe estar medio muy difícil. amorosa, es una persona súper amorosa, muy entrañable y mucho más afectiva de lo que muchos pueden imaginar, es puro afecto. Y hablando de feminismo, Sí. ¿no? Y de la militancia Sí. feminista y demás cuestiones, en esta semana se ha puesto en debate, en eje de discusión, el tema del aborto. ¿Cuál es tu postura? Siempre estuve a favor de la despenalización, siempre, desde que en la adolescencia me tocó acompañar 2 veces a alguien, a una mujer, a abortar, no de embarazos que eran también míos, digamos, sino de embarazos ajenos a mí, pero hablo de vuelta de la década del 90, en un tiempo en el que abortar, quizás en la ciudad de La Plata, había, como hay muchos médicos, era más fácil dar con, ¿viste? Como con el dato de que practicaba Enfermera, claro. sí, sí. Pero bueno, que vivía en La Plata y todo eso. Yo, siendo muy chico, viví esa situación. Y por supuesto que fue una situación que automáticamente lo que hizo en mí fue instalarme preguntas en la cabeza, digamos. A mí me empecé a hacer un montón de preguntas y después empecé a estudiar y bueno, llegué a esta conclusión. Incluso te diría, sin ánimo de sonar un poco pedante, que yo creo que está buenísimo que se discuta, pero al mismo tiempo también para mí la discusión es medio vieja. Pero bueno, no importa, está bien que se discuta, qué sé yo, y no sé cómo va a terminar. No sé ni lo que va a terminar pasando, ni no tengo la menor idea, no lo sé. Pero sí, por supuesto, yo creo que las mujeres son dueñas de sus cuerpos, por lo que tienen que poder hacer con sus cuerpos lo que se les antoje. O sea, y nada más, eso es todo lo que creo que es muchísimo. Y sobre los temas de actualidad, Polino, Sí. ¿qué adoptar? ¿Vos adoptarías? No, yo no. ¿Por qué ya no? No, porque ya soy papá. Eres una nena. Pero bueno, tenés una pareja que... Sí, que Tomás no es papá, pero somos una familia cuando estamos juntos,
o algo así como la familia, que somos lo que somos, que nos queremos mucho. No me dan ganas, o sea, la nueva ley de adopción de la Argentina, que no se cumple como corresponde, y él lo sabe muy bien, es maravillosa como ley, pero no se cumple como corresponde. ¿Cómo es tu relación con Bolivia? Bien, es muy bueno, súper bueno. Sí, no lo conozco tanto, no somos amigos, pero le tengo un respeto muy grande. Es una persona muy atenta, escucha mucho, también es muy generosa. Pero no tengo ganas. Tengo más ganas de Ya otra pasaste cosa, esa etapa, claro, digamos, no de tengo- papá. ¿Y vos crees que la sociedad está preparada para ver un nene con dos papás o dos mamás? Sí, bueno, a Los mí me papás se ven hace complican. rato, digamos. Sí, yo creo que sí. Por supuesto que no se puede generalizar. Siempre va a haber un caso que sea una excepción. Siempre nos vamos a enterar, como pasa todos los días, que aquí hubo un acto violento o allí pasó otra cosa o no sé dónde. Llegaron una tal persona lesbiana o bla, bla, bla. Bueno, Como todo. lamentablemente eso es así, no solamente en la Argentina, incluso en países como, digamos, Canadá, es así, más, digamos, primerísimo primer mundo y tiene unas leyes increíbles y bla, y sin embargo, Vos en tu programa de radio, Sí. o sea, ¿ves un cambio de estos 6 años en el programa? En el que vos hablabas al principio con la gente que ahora te comunicás. ¿Qué visión tenés? ¿Hay más apertura, verdad? ¿O es un poco hipocresía de Argentina que dice sí todo bien, pero en el fondo todo mal? yo creo que no se puede finalizar de vuelta. Creo que tengo, por suerte, a diario un montón de historias en el programa, un montón de experiencias, muchas de ellas son buenísimas, otras no, qué sé yo, no sé. Esta última semana hablé con chicos, varones y mujeres trans de 16 años, un varón trans de Santa Fe, 16 años. El papá no lo respeta, la madre y la escuela sí, entonces eso le está salvando mucho las papas y está creciendo bien, 16 años. Esto antes no se veía, es decir, no es que las chicas trans no fuesen trans ya a los 16, sino que el desarrollo de su identidad Se ocultaban más estaba mucho tiempo. más obstaculizado, ¿no? Entonces, eso, por un lado te puedo decir ahí, por ejemplo, bueno, qué notable, qué bárbaro. Sí, hubo un cambio más. Pero por otro lado, de hecho esta última semana tuve 2 casos de 2 golpizas, una en San Juan y la otra Terrible. el domingo pasado, en la madrugada, acá en Congreso, por ser gay. Los chicos fueron absolutamente golpeados, casi destrozados. Entonces, Es difícil sacar como una generalización. es difícil porque esto es así, la trama en la que vivimos es esta y por supuesto hay que trabajar mucho más, etcétera, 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 pero es así. ¿Y ves un paralelismo entre la lucha de los gays y todo esto que yo no me acuerdo nunca, pero todo el colectivo y la lucha de las mujeres en este momento? ¿Ves paragones? Sí, ahora sí. Bueno, esta última marcha tuvo la particularidad de que las mujeres trans fueron protagonistas, estuvieron ahí súper activas, tuvieron sus propias corrientes dentro de la marcha. Eso no fue así desde el comienzo, entonces está buenísimo, porque la verdad es que las mujeres trans en la Argentina son víctimas, por supuesto, de todo lo que vive cualquier mujer, pero sexualizado, o sea, bueno. Entonces, nada, maravilloso en el sentido que estén. Sí, yo creo que cada vez más el activismo de la diversidad sexual tiene que encontrarse con el activismo de las mujeres y de los feminismos, cada vez más. Y yo creo que es un movimiento que se está dando, eso también es bastante luminoso para nuestro presente, porque está buenísimo y yo hubiera apostado que quizás no se daba, y sin embargo empieza a haber vasos comunicantes entre todo esto y nada, lo celebro. ¿Cómo aceptar al ser humano con todas sus características? Esa es la base, ¿no? Esa es la base, pero bueno, eso a la humanidad le cuesta un montón. Sí. Bueno, sabemos que tenés la agenda súper apretada, que te vas a trabajar. Para variar, Agradecemos ¿quién pudiera muchísimo. seguir a trabajar? Bueno, nosotros te agradecemos muchísimo, primero
programa, realmente es un placer recibirte, tenerte, sos muy inteligente, de medios. Así que, bueno, nada, a la gente que nos está mirando, dejarle un mensaje, lo que quieras, porque bueno, también es tu... Contale dónde vas a estar, recordale. ¿Dónde vas a estar? El teatro Sí. es fundamental. Vamos a estar con Como Nunca en Ramos Mejía, en Sherlock Bar de Ramos Mejía, el primer jueves de abril, con Juan Pablo Mirabelli y yo, haciendo Como Nunca. Y a todos los de sonido ambiente les digo, déjense llevar por el sonido ambiente, pero también por el sonido que no es ambiente, que a veces es ensordecedor y merece que nos escapemos a otras realidades auditivas. Es verdad. Fuerte el aplauso. Muchas gracias. Gracias. Continúa de la siguiente manera. Bueno, volvemos nuevamente después de una excelente entrevista a Franco Torquia, que un divino total estuvo con nosotros. Lo disfrutamos muchísimo, un tipo que realmente es todoterreno, maneja los medios como nadie, tanto la televisión como la radio. El teatro también ahora. Y ahora la está rompiendo con el teatro. Bueno, vamos a hablar un poco también sobre lo que pasa, porque esto es sonido ambiente. ¿De qué vamos a hablar? ¿Qué etapa ser paparazzi? Tapa de paparazzi esta semana. Polino quiere ser padre, ya tuvo un intento, le ofrecieron 5 pibes, dijo que no, me parece que era mucho. De golpe 5 pibes le dijeron, hay que... Teta no tiene, así que meta mamadera por todos lados el tipo, pero no aceptó y sigue intentando, pero aparentemente este es el último intento, según la nota de la noticia Paparazzi. No sé... Claro, ¿Hace cuánto? ¿Como 10 años? Y está difícil, sí, más o menos. Pasa que también él tiene una mirada con respecto a la adopción de los niños que no es algo comercial, ¿no? Y, digamos, desde el Estado se lo menciona de esa manera o digamos, como que los chicos para el Estado son una mercancía. Eso es lo que dice Polino en la revista, ¿no? Él adoptaría como padre solo, ¿no? Adoptaría, sí, a un chico solo, eso es lo que está buscando. No, él, porque él no tiene no se sabe mucho sobre la vida privada. Es como... No habla de su vida privada. No, es muy hermético, Polino. Está bien. El único romance que conocimos fue con la hija de Cacho Rubio, creo. Sí. Tuvo. Sí, qué novia complicada que tuvo. Mi amor, así que no fue, Polino. Bueno. No, pero yo voy, ¿Puedo contar algo? Yo no vi un día comiendo con un muchacho muy lindo. No, Me da miedo no, que no, pudo haber sido un amigo, Hace porque años, ¿qué insinúas de eso? No, bueno, a ver, ahora. O sea, perdón, dejémonos hinchar un poquito. Bueno, te estás poniendo No filoso. puedo contar nada. Bueno, pero yo no vi caso, bueno, en el caso de él quizás tiene un poder económico en el cual por ahí la justicia se lo permite formar una familia con hijos. He conocido muchas parejas a... Claro, como padre soltero, ¿no? Vendría a ser. Otra pareja. La virita, No, cosa claro. que él hace mucho que también está luchando. No, pero además él habló sobre la subrogación de vientre, que él no quiere, claro, no, es que no está de acuerdo, no quiere... No sé, porque él es muy amigo de esta chica, tuvo la bebé con Linda. No, sí, pero él no quiere subrogar un vientre. Luciana porque Salazar. Sí, bueno, claro, Bueno, pero igual él para es mí, el padrino de la hija de... para mí en particular lo de Luciana es todo muy comercial, no sé si fue un hijo deseado. Sí, está ennovado Todos totalmente. cubiertos de plata, muy top todo, pero viste, qué sé yo, Luciana de... Para mí que Luciana tuvo hijos por los regalos. No, pero él no quiere subrogar un vientre porque efectivamente él quiere ayudar a un chico que ya está, digamos, en una situación bastante Está bueno, complicada. todo el Bueno, tema hace del bien, me aborto, parece bien. está- Lo apoyamos a Polino entonces, que es un genio. Hay otra pareja que Hay quiere otra adoptar. pareja. Facundo Macei y Araceli González también están viendo el tema de una adopción nueva. Una adopción nueva. Ellos estuvieron bastante separados por esta temporada de verano. Ellas en Carlos Paz, ahora en Mar del Plata. ¿Qué? ¿Qué pasa? De plata, así no sabrá teatro. Yo no la vi, no llegué a verla, no la pienso ver. Los Puentes de Madison tuvo muy buenas críticas. Sí, pero esa película es insuperable y ella la verdad como actriz no es muy buena. Bueno, Punto de bueno, claro, capaz que... Facundo Arana, que vaya a Canel. No, es un genio. No, está bien, Facundo Macei es el marido, pero Arana es el protagonista de Los Puentes de Madison. Protagonista. Perfecto. Y ella quiere adoptar y junto a él, ¿no? Está empezando en la adopción. ¿Cómo está grande? ¿Tiene, Bueno, ¿Cuánto tiene? igualmente- ¿Producción cuánto tiene más o menos Araceli? ¿Entre qué? ¿50 Más largos? o menos, sí, más o Ella hacía la tiene separata hijos. que se calzaba el jeep y lo tenía que sacar. ¡No! Grande, no. Era medio estatua así que Sí. salía de un bol.
Bueno, yo la conocí porque era vecina, tenía Aracoel en Ramos Mejía, Es de Ramos. una casa, sí, una casa de ropa, así que, bueno, divina, le decíamos a la pareja toda la suerte del mundo. Apostamos a la familia. No, pusiste cara de que no. No, bueno, no sé, fue un verano complicado para la pareja porque hubo mucho lío con Suárez y con todo ese lío que armaron, pero bueno, no, a ella yo la banco a ella, me gusta. ¿Te gusta? Como actriz mucho no, pero me gusta. Perfecto. Bueno, y otro de los temas de la semana que también Paparazzi lo está tocando en esta edición de esta semana, tiene que ver con Calu, ¿sí? Calu que, bueno, está en un problema en el que le creen y no le creen. ¿Ustedes qué dicen? ¿A favor o en contra? Ustedes dos que son Dicen que va a mujeres. haber un encuentro entre ellos. ¿Entre ellos? Vamos a explicar los dos protagonistas. Claro, con D'Artés, con Juan D'Artés. No sé, ella se fue, porque el otro día... No, D'Artés parece que va a viajar y se van a encontrar ¿De los dónde dos. sacaste de eso? Ay, Las fuentes no se dice. ¿Va a viajar y le va a pasar en Estados Unidos? No, No, ¿cómo la va a No. Tampoco está comprobado, Parece yo que igual. Calu Rivero- Igual hay que salir a decir que Juan D'Artés te acosa y te sentís mal, parece Bueno, que Calu pero- ¿A vos te Rivero- gustaría que te acose? Acose todo lo que quiera. Pero No. Posta, no. Bueno, Sí, no, pero en serio. es una situación bastante complicada trabajar sin estar Calu casado. es una mujer. A mí me encantaba el personaje de Natacha, creo que todos lo vimos. Sí, Era divina, increíble esa total. novela, pero y eran escenas con mucho fuego. El otro día estuve viendo unos tapes y había la voz que parecía el hipopótamo ese de esta gran. De Pampernickel. Claro, sí, sí. Ya no está más, ya murió. Parecía el hipopótamo de Pamper, le había la boca así como el pescamalle. El pescamagic, existe el pescamagic todavía. Y ella salió recién ahora a hablar, ella directamente, 5 años, porque claro. siempre eran como rumores, pero ella sale a hablar con una entrevista muy importante que hace, estuvo en Intruso, bueno, después hizo toda la... Por suerte salió a hablar y se animó, porque es un tema que se calla dentro del ambiente y Hay que... muchos artistas que también están contando que les pasó lo mismo con D'Artés, ¿eh? Sí, Por eso mucha era- coincidencia bastante. Bueno, D'Artés, Petinato. Claro. Petinato también Bueno, está Petinato. cascoteado, pobrecito, con el tema terriblemente. ¿A vos cómo te cae Petinato? Mal, muy mal, me cae Petinato. Todo el mundo le cae mal, menos Moria. ¿Ya escucharon? ¡Menos Moria! Moria para él. Todo es fantástico. Petinato estuvo en Paraguay y le hicieron un vacío tremendo por toda esta temporada. ¿Qué le pasó en Paraguay? Y él estuvo allá huyendo un poco de acá porque hizo una obra de teatro que no la fue ver ni la madre. Si hubiera ido en todas las posadas, capaz llenaba el teatro. No fue, tenía que haber invitado a gente. Lo llevaron a Intrusos. Yo lo quiero a Petinato acá. No puedo decir malas palabras, pero como que le doraron la píldora, ¿se puede decir eso? No. Sí, Bueno, le hacían todo el sí. diente, vieron divino, al otro día se va y lo empiezan a atacar. Bueno, es típico de la TV de Paraguay, ¿eh? Con Moria No, pasó lo en mismo. Intrusos, te digo yo. Ah, en Intrusos sucedió. También. Feminista, dejan de hinchar, sí. Ya sabemos lo que regalo, ¿no? Es verdad. Bueno, Marcela Y- Tauro pero bueno. salió a salir, el otro día salió y dijo que la maltrató precisamente, ¿no? Pelea mucho porque la Tauro de brava también. Sí, Muy también, bien. no tengo que sé qué. Bueno, y después en las redes sociales estuve viendo que Moria Kazán arranca un nuevo programa de televisión. Yo sé que Exactamente. Él va a ir. Y ahí sí dijo, ¿vieron? ¿Vieron? Claro, Yo ¿cómo? me quería anotar, pero era para mujeres nada más. Ah, solo Ay, mujeres. necesitamos peluca, mi vida. No me importa nada, contarle que me entreviste de Moria, porque no sé, me corto todo, no me importa nada, chico. Es una nota Moria, entre Moria y vos, ¿acuerdan esos programas? Sí. Sí. No. Entre Moria y vos era, y Amor y Moria fue el talk show más divertido que A la hubo. cama con Moria, ¿se acuerdan? Te pido por favor, Moria, volvé. Ya vuelve, ya vuelve. Porque toda la porquería de la tarde que venga Moria, que nos haga llorar, reír. Yo creo que nos va a hacer reír, ¿eh? Ojalá. Bueno, seguramente estará en algún horario de prime time de la tele Más o menos. y la vamos a disfrutar. Es una gran profesional acá con un gran fanático que la va a apoyar absolutamente en todo y nosotros también, ¿no? Bueno, ha arrancado primer programa de Sonido Ambiente. Realmente estamos contentísimos. Espero que nos acompañen. En los graph han visto dónde nos pueden encontrar en las redes sociales. Si quieren opinar, pueden utilizar el hashtag Sonido Ambiente y opinar sobre todo lo que estamos hablando. No nos vamos a enojar, excepto Hernán Beltramini, que seguramente sí se hablan mal de Moria. De Moria, bueno. No, Yo ¿cómo lo veo, que? chicos. Eso es amenaza y no se puede, Están Hernán. las redes de Sonido Ambiente, pero- Bueno, espero que la hayan pasado fantástico junto a nosotros. Y bueno, estos 4 humildes aspirantes a la conducción. Floranda, ¿no? Pamela Ramírez. Mi nombre es Gastón Mercado y muchas gracias por haber estado del otro lado. Hasta la semana que viene. Chau, chau.